Хайырлы сағатта, хөрмәтле достар, Өфі вақыты өз ішін башлап та өті 2-95-92-72 біздің тура эфир телефоны. Өфі қалағының коды 347, WhatsApp хандары 2-37-34-24. Шылай деп, достар, күптәрі біз ауыры бітті. Ошо яз көз башланха біз енді я бышқыра башлайбыз, я өткіре башлайбыз, һәм енді біләһегізме, ошо ғазаптардан нисек дөрес котылырга дигән һораузы әлбиттә без күптә эзләйбез. Халык медицинаһына мөрәҗәгать итәбез, үзебезнең хәзерге менә медициналарга мөрәҗәгать итәбез. Кем нисек дәваланып сыкты? Менә бұл хакта белгебез килә. Шуның өчен тура эфир телефоннары эшләй. Һез экраннарда күрәһегез. Һәм әлбиттә ошо тура эфир телефоннарына үзегезнең барлык булган хәбәрдәрегезне yetkir алаһыгыз. Бунан тыш, әлбиттә, без буш ултырмайбыз. Безгә үзебезнең экспертты ла сакырдык. Ул инде Өфе калаһының 12нче клиник дәваханәһе табибы Илгиз Рәшит улы Мөхәммәтов, гафу итегез. Хәерле кис. Һезне без беләбез бит инде эпидемиолог буларак, бу инде тәүсиратта ошо безнең авырулардан нисек дөрес котылырга беренчедән һәм нисек авырып китмәскә. Иң беренче бит инде һез уйлап табагыз. Нисегрәк дөрес практика буенча. Шулаймы? Шулай ук, әйе. Иң беренче ул, конечно же, профилактика. Үдеңдә саф-халай ешрак йөрергә тырышырга кирәк. Витаминнарга бай ашамлыктарда ашарга кирәк. Һәм дә инде вакытында прививка ясарга кирәк. Чөнки хәзер менә кидәү авырулары, ОРВИ авырулары күбәеп китте бит инде. Шул хакта кидәү авыруларын без инде прогнозируем яңа елдан һоң, февраль башында кабул итәргә инде. Шуңа күрә ноябрь адагына тиктем грипптан, кидәүдән прививканы эшләтеп калырга кирәк. Чөнки прививканың һоң бер ай дәвамында иммунитет әзерләнә, антитенсиктер килеп сыгаканда, шул инде хаклай беде грипптан. Амына беләгезме? Дөресен генә, алдамай гына әйтегез әле. Һез үзегез менә авырып киткән мәлдә, шунда бит инде төрле сүз көрү, ОРВИ дип әйтәбез, грипп хәзер менә һуңгы елларда без коронавирусты ла был сезон авыруларына ла индереп киттек бит инде. Һез үзегез шуга карамастан, табиб булуга карамастан, һез халык медицинаһына мөрәҗәгать итәгезме, юкмы? Әлбәттә, ул халык медицина дигәндә ул бит насарай бер түгел. Аның ыңгай яктары ла бар. Ләкин авырыгыз табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Табиб ул инде барлык ситуацияны карап, яки ул пациент үзенең өендә генә авырый бәлки, яки аны госпитализировать итәргә кирәк стационарга, чөнки аның хәлдәре насаррак. Медицина, халык медицинаны караганда үләндәр инде, горчичниктар, лимонлы сәй, әлбәттә, анда бит инде витамин С бар, теплое обильное питье дип әйтәбез без аны, чөнки авырган сакта безгә күбрәк һау эчәргә кирәк. Чөнки бөтен токсиннарны юып сарырга кирәк. Амына мин мәсәлән авырып китер булһам, әлбиттә менә һез әйтеп үттердем. Сәйсәм, баллап торып, лимонлап торып, өстәвенә Аллаһка шөкер менә авылдан төрле мәтрүшкәләр ибәргәндәр. Анда шул ук бит инде төрле үләндәр менән, һаман да хатта менә карагат япрагы бар. Өйдә карагат япрагы менән мин сәйсеп, менә тирләргә яратам. Бу инде уранып торып алам да, бу тирләү дөресме, дөрес түгелме? Тирләү кешенең хәлен еңеләйтә. Чөнки температура, югары температура ул төшеп китә. Чөнки тир ул, по-простому сказать, это вода. Һау ул испаряться итә торган нәйе бар инде. Свойство әйбере. Шул тирләгәс һау испаряться итә һәм кешенең температураһы түбәнәя. Димәк, тәүсиратта без инде гомумән инкар итмәйбез халык медицинаһын, әмма ләкин инкар итмәһәк тә мутлак рәвештә беренчедән табибка барырга кирәк. Әлбәттә. Һәм кайбердәре беләгезме, ниндәй шу безнең бит инде сезон авырулары башланган, нимешләй башлай? Башлай да дәвалауды һәм кире насаррак булыр дип куркалар. Ошо мәлдәрдә шул ук бит инде безнең поликлиникаларга барырга, барырга, дәваханаларга бит инде
Сөнки ундала ауырған кешеләр бар, ныграп ауырып китүем ихтималлыгы күбәят дип моны әйтәләр бит инде. Һеҙҙеңсә был дөрөҫмө, дөрөҫ түгелме? ОРВИ, грипп, һәр бер шул ауырыдар, алар путь передачи воздушно-капельный, то есть һауа аша үтә торган ауырыдар. Әлбәттә, һәр бер кешенең борсоуы шул хаҡта дөрөҫ. Әммә ләкин ауырыуҙар өсөн һәр бер поликлиникала, һәр бер дауаханала ҡыҙыл зоналар эшләй. Шул зонаға кешенең юғары температураһы йәки борон тамаҡ тороштары әйбәт булмаған кешеләр мөрәжәғәт итә алалар. Ҡалған пациенттар туп-тура зеленый зонаға кереп, үҙенең һорауҙарын табиптарға биреп, йәки обследованиелар үтеп йөрөргә мөмкин. Әммә ләкин маскалар, ҡул антисептиктарын ҡулланырға кәрәк. Алар бөтөнләй профилактика өсөн. Мына мин беҙҙең театр кукол тип әйтәләр бит инде. Шундағы урынлашҡан үҙем поликлиникаға шунда торамын. Мин барғанда ингәс тә беҙҙең бит инде тән температураһын үлсәйҙәр инде. Тимәк, шул тән температураһын кешене билдәләйҙәр инде. Ҡайһы зонаға нисек индереп ебәрергә. Кеше аңламауы мөмкин, сөнки кеше ул поликлиникаға ингәндә, аңа йәки ярдәм кәрәктер, температураһын үлсәп, аны икенсе иңеүгә күрһәтеп, оҙатып ҡуйырға тип. Мына беҙ бит инде эфирҙың башында шундай яңырап үтте бит инде, ауырып китмәҫ өсөн прививка эшләтергә кәрәк. Был прививканың ниндәй тәьҫире кешегә ғөмүмән? Ул ҡайһы берҙәр бит инде прививка эшләтергә ярамай. Мына халыҡта үҙегеҙ ишетеп торағыҙ, был берендә йәшерен батырын юҡ, мына прививка эшләтергә ярамай, кире ауырып китәһең тип әйткәндәр, осраҡтар ишеткәнем дә булды. Һеҙ был хаҡта нимә тип әйтерһегеҙ? Был хаҡта прививканың кире тәьҫире, ләки йоғонтоһо тип әйтәбеҙ. Ғөмүмән, прививка эшләгәндән һуң кеше ауырып китә торған хәлде мин ҡабул итә алмайым. Сөнки ул прививкалар, алар бөтәһе күп осраҡта инактивированы, үтерелгән вакцина, башҡортса әйткәндә инде. Алар ауырыуға кире китермәйҙәр. Алар организмда антитела, антитәнсектәрҙе сығарыуға булышлыҡ итәләр. Һәм прививканан һуң ауырыу юҡ дип әйтергә мөмкин, сөнки прививка ни өсөн сығарылған? Профилактик өсөн. Профилактикалау. Һәр бер ауырыу... Тимәк, тәндең әҙер булыу. Мәсәлән, ниндәй ҙә булһа вирус килеп инде икән, һәм кешенең үҙенең дөрөҫөн әйткәндә эсендәге булған бөтә иммунитет көрәшә башлай бит инде. Һәм дөрөҫ күрә. Был инде берендәй бер юл булып тора инде. Үтелгән юл. Шулыҡ бит инде беҙҙең төрлө прививка тип әйтәбеҙ бит инде. Ул бит инде төрлө вакцинациялар, беҙҙең мына коронавирус мәлендә бик шундай актуаль темаларҙың береһе булып торҙо. Һәр бер кеше прививка эшләтергә тейеш, һәр бер кеше вакцина ҡуйҙырға тейеш дигән беҙҙең эш ҙур алып барылды. Мына иҫләйһегеҙ микән, юҡ микән, коронавирус башланған мәлдә һеҙ ғөмүмән, табиптар, үҙегеҙ ниндәй үҙ арман йәшәнегеҙ был ваҡытта? Был ваҡытта беҙ инде әлбәттә прививканы көттөк, сөнки коронавирус ауырынан беренсе дулҡынында инде бигерәк тә ауыр булды, күп үлемдәр булды. Шуңа күрә... Һеҙ аңламайһығыҙ нимә эшләргә? Аңлап та бөтө булмай, сөнки төрлө осраҡта төрлөсә килеп сыға торған ауыры бит инде. Кемдеңдер инде хроник ауырыуҙар, ауырыған кешеләргә нисек ярҙам итергә белмәйбеҙ, ҡалған пациенттарға нисек. Шуңа күрә прививка был ваҡытта беҙгә ныҡ итеп ярҙам бирҙе. Һәм инде прививка килеп сыҡҡан мәлдә лә беҙ иң беренселәрҙән булып прививканы ҡуйҙырҙыҡ, үҙебеҙҙең примерҙа инде күрһәттек бар белгән халыҡҡа прививканың безопасны икәнен. Мына һеҙҙең шундай мәғлүмәт бар микән, юҡ микән? Һеҙҙең мына 18-нсе дауаханала ғөмүмән нисә кеше прививка ҡуйҙырған? Әлбәттә, андай статистический данный тип әйтәбеҙ инде. Беҙ эпидемиолог булғас та инде көн һайында йыйып
проценттарын сығарып, қайы бір отделенияларда етмеген проценттарын барып заведующийлер менен һөйдәшеп, әйдәге дәле бергәләшеп, бұл коллективный иммунитетті бергәләп күтәрәйек дип, больницаға сақырып прививочный бригадалар эшләйбез прививкаларда. Хәзерге мәлдә шул коронавирусқа каршы прививкалар эшләнәме, юкмы? Әлеге вакытта коронавирустан прививка юк әле. Әлеге грипптан прививканы кую мөмкин. Бездә Совигрипп һәм Ультрикс вакцинаһы бар. Һәрбер кеше, пациент мөрәҗәгать итә ала һәм аңа терапевт ул вакцинаны куя. Мына 12-нче дәвахана, мин үзем беләм, шундай зур дәваханаларның бере булып тора безнең Өфе каласында. Һезнең мына бүлексәләргә үтеп киткәндә, нисә бүлексә эшләй һәм ниндәй бүлексәләр эшләй? 13 бүлексә, аларның төрлеһе бар. Айрым бездә инде республиканский ожоговый центр эшләй. Аңа караганда инде инфекционный госпиталь эшләй. Безнең больницасында гинекологическое отделение, терапия бүлеге, неврология бүлеге, хирургия бүлеге, травматология бүлеге бездә эшләй, приемно-диагностическое отделение. Һәрбер пациент безгә госпитализация килгәндә яки плановая госпитализация, экстренная, шул приемно-диагностическое отделениеннан үтә. Аларда отделенияларга матур итеп күтәреп алалар пациентларны. Тагыла бит инде бында әлбиттә зур шундай структура буларак ниндәй дә булһа әлбиттә эште яйга халу процесслары халынгандыр инде бит. Эште яйга халу процесслары бездә контроль качества дигән отделение эшләй. Алар инде безнең больницаның дәрәҗәһен күтәрәләр. Һәрбер вакытта ыңгай яктарын гына табырга тырышалар. Пациентларның мөрәҗәгатьләрен ныгытып карайдар һәм ул ыңгаяктан гына китереп сыгарга тырышалар. Шулай дип. Дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. Барлык булган һорауларыгызны безгә шылтыратып, я WhatsApp хандарына язырга мөмкин. 295-92-72 фәкалаһының коды 347. WhatsApp хандары 837-840-24-24 шылтыратыгыз, языгыз. Бүген бездә кунакта Илгиз Рәшит улы Мөхәмбәтов, 12-нче клиник дәвахана табибы. Барлык булган һорауларыгызны yetkерә алабыз һәм әлбиттә без ысын күңелдән бу һорауларга җавап бирәсәк. Айтып үттек прививкалар турагында. Өстәвенә, без бит инде мәсәлән вакцина куйдырга уй бар икән. Моны вакцинаны куйдыр алдынан ниндәй дә булһа, нисегә тегән, анализлармы, төрле тикшеренүләр үтәргә кирәкме, юкмы? Андый талаптар юк, яки инде пациент мөрәҗәгать иткән табибка һорау буенча бәлки бит аны анализларында карап ибәрде, чөнки төрле сактар була. Иммунологическая комиссия дигән бездә әйбер бар. Авыр пациентларда без иммунологический комиссия аша үткәрәбез, анда күп врачтар комиссияһы җыела һәм бер уйдан решение приниматься ителә инде. Анализ бирү өчен талаптар юк. Менә берлегендә һезнең һуңгы елларда эш рәхәтрәк киткәндер дигән өметтәмен. Нимәгә? Чөнки һез бит инде, мәсәлән, пациент килә икән, һез промед программа аша бөтәһен дә күрәбез бит инде. Нимә менән авырган, нимә менән ниндәй тагыла, мәсәлән, шул препаратка бернинди каршылыгы бардыр бу кешенең. Бармаган, тап килмәгән препараттарны белеп торабыз бит инде. Һәм бу система шул кулайлашкан бит инде һезнең төрле булган хатта анализларны ярты елдан, 1 елдан килтереп сыгарып үзегез карай аласыз бит инде. Бу электрон система безгә бик уңайлы, чөнки без һәрбер пациентты инде приемга килгән пациентларда күрә алабыз, аның нинди сир менән авырганын, нинди прививкалар яһатканын, нинди авырулар кисергәнен күрәбез. Онкология булганмы, инсульт, инфаркт, аллергия яктан да күрә алабыз. Шул төрле, мәсәлән, операциялар әлбәттә. Шуңа күрә бик ыңгай һәм инде вакытында матур иттереп ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бар. Бынан тыш, ОРВИ-нан тыш, бынан шул коронавирустан һуң
Өстәгенә бит инде һуңгы елларда 1-2-3 ел самаһы булды микән? Сысқан ауруы. Бик нык безнең республикала нык күтәрелеп китте. Шашып китте тәһәктә, хатта дөрес булыр. Был сысқан ауруынан ауырмас өчен тәүсиратта нимә эшләргә кирәк? Беренчедән, сысқан ауруы ул цикличный ауру. Һәр 10-15 ел һайын аның ауруы күтәрелә. Хатта үлгән кешеләр дә күп бит инде, әйбәт. Үлгән кешеләр дә бар, әлбәттә. Ул ауру менән ауырмас өчен үҙеңде һаҡтырырға кәрәк. Ул ауру һауа аша бирелә, сысҡан йөрөгән ерҙә бирелеү мөмкин. Сысҡандар был ваҡытта инде, как сказать, промежуточный хозяин для этого вируса. И тын алғанда ул вирус менән кеше инде сирләп китә. Ул почкаларҙың почканы заражает инде. Иң тәүсиратта шул инде безнең бынан тыш, мына шундай тагыла халыкта бит инде күпселек рәвештә был аурудан ирҙәр ауырый дигән. Һүз дөрөсмө, юкмы? Һез бит инде ниндәй дә була статистиканы беләгез? Ирҙәр бит инде алар эшсән. Инде бесән сабыуга барганда, йорт буйынса йөрөгәндә эш эшләп киләләр. Шуңа аларның ауруы күбрәк була. Ауырмас өсөн әлбәттә ҡулды матур итеп юрырға кәрәк, тын йылдарын һаҡларға кәрәк. Күпселек бына беләһегеҙме, ғәфү итегеҙ, бүлдем. Ауыл кешеһе ауырыймы был ауырыумы, әллә ҡала кешеһе ауырыймы? Күберәк ауыл кешеһе ауырый. Сөнки бит инде һарайҙа йөрөй ул. Өҫтәүенә келәткә инеп китә. Келәттә бит инде утын ташығанда ла бит инде бәлки үлеп ятҡандарҙыр. Мунса, мәсәлән, мунсаның бит инде төрлө, бәлки соланын һепереп йөрөгәндә, шундай мәлдәрҙә лә һеҙ әйтеүегеҙсә алырға була инде бөтә булған. Алай да булһа, ҡала кешеһе лә ауырый. Һуңғы ваҡытта бит инде күрәбеҙ ҡала кешеләрен ауырығандарын. Был инде сысҡандарҙың инфицированный ҡалаға килеүе ихтимал, шунан ул ауырыу килеп сыға. Һеҙҙең мына статистикағыҙ бармы? Ошо сысҡан ауырыуы менән ҡасан ауырыйҙар? Йәйгеһенме, ҡышҡыһынмы, көҙгөһөнмө, яҙғыһынмы? Йәйҙән көҙгә нығыраҡ күберәк ауырыйҙар. Яҙ көнө лә ауырыуы ихтимал, сөнки беҙ инде баҡсаға сығабыҙ, йортҡа сығабыҙ. Шулай. Шулай дип, дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙә эшләйбеҙ. 295-97-72, ФКЛаһының коды 347. WhatsApp андар 837-840-24-24. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта 18-нсе клиник дауаханаһы табибы эпидемиологы Илгиз Рәшит улы Мөхәмбәтов. Барлыҡ һорауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ һәм инде әлбиттә һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ. Мотлаҡ рәүештә беҙгә WhatsApp һандарына беҙ күҙ һалып үткәндә шундай һорауҙар килгән. Әгәр дә баш әйләнә икән, прививка яһатырға мөмкинме, юҡмы тип һорағандар? Прививка яһатырға мөмкин. Прививка алдынан әлбәттә пациенттарҙы табип ҡарай, ҡан баҫымын ҡарай, борон, тамаҡ, сатурациялар тикшерә. Һәм инде противопоказаниялары булмаһа, инде вакцинацияға яраҡ бирә табип. Тағыламына һорау килгән, балаларға нисә йәштән сави грипп дигәнде ҡуйырға мөмкин дигән? 6 айдан. 6 айдан. Димәк, балаларға ла был инде тап килеп тора инде. Тап килеп тора. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙа эшләгәс, барлыҡ тағыла яңылыҡтарҙы ла ҡарап барабыҙ. Шундай ҡыҙыҡ һорау килгән. Әгәр дә ауырып киттең икән, ҡымыҙ эсергә мөмкинме, юҡмы дип һорағандар. Ҡымыҙ инде беҙҙең башҡорт халҡында ул националь беҙҙең ашығы... Милли ашыбыҙ булып тора. Милли ашабыҙ. Ул инде зыянын китермәҫ ауырығында. Был тәүсиратта һыу бит инде. Һыуҙы күберәк эсергә кәрәк. Һыу, һөт, ул белокҡа бай продукт. Шуңа күрә юҡҡа ғына инде беҙҙә туберкулез ауырыуҙарында ҡымыҙ менән дауалайҙар. Шуңа күрә насар яғы юҡ. Мына тағыла беҙгә тәҡдим итәләр, чеснок, һарымһаҡ һәм инде һуған күберәк ашарға кәрәк тип, һеҙ бының менән килешәгеҙме?
Әллә инде ашап тырышкан бар да инде ярдәме тиялер инде. Ярдәме тиялер дә, әмма ләкин уның кире яктары ла бар бит инде. Чөнки кешеләр авырып китмәйм дип күзен акшайтып был харымхакта ашап шулык хуган ашап, хатта мына без бит инде ашаганда күпселек рәвештә яндырып киткән эффект та барлыкка килә бит. Шуга әгәр дә бындай ашагыз икән төрле безнең бит инде үсентеләрне мотлак рәвештә үзеңдә хаклап карарга кирәктер инде. Харымхакта хуганда инде гастроэнтерология авырулары менән авырган пациентларга бик тә ярап бетмәс. Чөнки тирәтәләр алар бит инде йомшаганда воспаление бар, шуңа күрә килешмәс дә инде. Шулай, достар, без инде тура эфирда эшләйбез һәм инде һәр вакытта сәхнәдән шылтыратулар көтәбез. Беләгезме, эфир дәвамында без инде төрле яңлыктарны ла күзәтеп барабыз һәм минең өчен иң шәп яңлыктар бире булып тора. Ул да буга минең бүген дусым шундай шәп бер награда алган икән. Монда безнең райондың булган Ниме дип атала ул? Бәйләнештә селтәрендә шундай хәбәр яң килеп чыкты. Якташыбыз Ерекле авылы егете Милли гвардия гаскәрләре Үзәк округы штабы оркестры җитәкчесе майор Арыслан Рыскыловты Башкортстан Республика башлыгы Ради Хабиров кулыннан Башкортстан Республиканың атказанган артисты исемен алды. Иҗади бәйеклектәр яңа үрдәр теләйбез дип котлайбыз. Әлбәттә, бұл егетте мин үзем шәхсән беләм. Арыслан, һине ысын күңелдән ошондай шәп наградаңнан кайнар котлайм, шәп исем менән дип әйтәйин инде. Һиңә тик эшендә уңышлар теләйбез һәм корыстай һаулык теләйбез. Мына, достар, барлык булган хәбәрләрегезне җиткерә аласыз һәм без буны түкмәй сәсмәй алып барып җиткерәбез. Һәм әлбәттә шылтыратулар көтәбез 295-95-72 фәкалһарның коды 347 WhatsApp һандары 837-840-24-24. Без бүген бөтә булган сезон яисә мизгел авырулары турында һүз йөртәбез. Барлык булган һорауларыгызны җиткереп, төрле вакцинация булганмы, прививка булганмы һәм был авырудан нисек дөрес һакланырга дигән һорауга җавап эзләйбез. Һездән дә безгә шылтыратыгыз, үзегезнең кәңәшләрегез менән дә бүлешеп үтәгез бик һәйбәт булырны. Тагы бер дә кабатлап үтәм, бездә бүген кунакта Илгиз Рәшит улы Мөхәмбәтов, 12нче клиник дәваханәһе табибы. Без инде мөмкин буга тукталып үтәйек видео язмага һәм кире әйләнеп кайтырбыз. Сентябрь мобилизацияга электикте. Хәзер монда йөрим. Алдан тоже думал барырга дип. Потом уже сакырткаслар. Барып алдым да неме керек повестканы всё. У меня двоюродный брат здесь, второй полкта. У Хайбулинского района, с Михайловки. Вот. Друзья тоже есть. Родной кешеләр әргәләп вас тоже легче. Шулай дип, заман герои дигән яңа рубрика узасылды. Хөрмәтле достар, шулай дип, ошондай хәбәрләрне без үзебезнең тура эфирда һәр вакыттагыса җиткерергә тырышырбыз. Был безнең рубрика буенча һәр көн һайын ошо Өфе вакыты тапшыруында карай алабыз һәм инде үзегезнең ошондай хәбәрләрегезне җиткерә аласыз. Шулай дип, достар, без инде эфирда дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Илгиз Рәшит улы Мөхәмбәтов. Без инде төрле авырулар турында һөйләп үттек бит инде. Гомумән әйткәндә, хатта төрле безнең бит инде алдан коронавирус мына булды бит инде. Унан алда суска авыру, суска гриппы дип әйтәйек бит инде. Атипичная пневмония дип та саккарылды мына мин бит инде урыс телендә нисек исләйм шуны әйтеп торам. Был вирустарның ниндәй дә буга айырмаһы бармы? Әллә улар бер тигез кешеләр үтеп китәме? Айырмаһы бар, чөнки һәрбер яңа вирус кешегә килгәндә, инде халыкка килгәндә, ул иң баш вакытында үзенең насар яктарын күбрәк күрһәтә. Чөнки вирус аның цель нимәһендә инде ул
кеше аның өсөн инде өй мак, ул шул өйдә яшәй, үзенең инде размножаться итә, шул аның инде основной цели була. Һәм беренче тапкыр кешегә килеп кергәндә ул вирустар, ул инде үзенең нык насар яктарын китереп сыгара, шуңа күрә безнең инде коронавирус вакытында ла, суска гриппы вакытында ла, атипичный пневмония тигән вакытында ла кешеләрнең үлеме күренә. Һәм шымала ул вирустар инде дрейф антигенов или мутация, как бы гендар үзгәрә бит инде. Алар инде йомшагракка әйләнә, чөнки һәрбер дөрес әйтәм инде вирустың кешене үлтерү дигән максаты тормай. Унда яшәгәне килә. Әмма ләкин инде шул һәр вакыт инде миграция населения, миграция коштар уса бит инде төрле яктардан южный полушарияга, северныйга, шул вакытта һәрбер төрле гендардан осрау ихтимал, шул осракта инде яңа вирус килеп сыгу ихтимал. Шулай. Бuna инде. Димәк, без бит инде һәр вакыттагыса беләбез бит инде. Иң беренче бит инде шул коронавирус алып барганда безгә нисек әйтеп бардылар? Башта кыенрак була, һәм инде коронавирус заман үткәндән һуң бу инде коронавирус безнең шул мизгил авырулары рәтенә барып торасак дип әйтәләрне. Һәм моны һез асык итеп торып анык әйттегез, бу инде һәрбер вирустың тимәк башында үзен күрһәтәләр, адагында уның яшәгеһе, калгыһы килгән аркаһында бу инде кешегә һизелмәенсә үтеп китә инде. Тимәк, ул үзе мөхиткә рәнәт. Дәһәт дөресрәк булыр инде. Бу тарихта ла бик яхшы күренә, чөнки менә сифилис авыруын алганда ла күп елдар элек инде ул сифилис кешеләрдә күп иттереп үтергән инде. Анда пандемия сифилис дип аталган. Хәзер инде безнең вакытта сифилис ул яхшы итеп давалана һәм кешеләр алар үлемгә калмыйдар. Тагыла ниндәй авырулар менән, һез моны эпидемиолог буларак, ниндәй авырулар менән эштәһегез? Төрле авырулар бар һәм безнең телдә әйткәнсә инде бездә бар вакциноуправляемый инфекция, это те инфекции, кайда без можем прививкалар яһатырга, кор, кыдылса, дифтерия, коклюш, грипп шунда ук һәм особо опасный инфекциялар бар. Холера, чума, төрле лихорадкалар бар анда. Шул хакта безнең инде безнең игътибарыбыз ныграк һәм без ул вакытта эшебез нык, эште нык очень важно сделать правильно свою работу для того, чтобы инфекция распространяться итмәгән өчен. Особая инфекция, особо опасная инфекция ягына караганда. Көн дәвамында инде безнең төрле инфекциялар килеп сыга инде вирусный гепатит А, ул инфекция инде безнең ашамлыктар аша күсә кешегә, коклюш, менә әле генә килеп төшкән инфекция бит, кыдылса, инде кор, инде бик яман авыру инде балалар өчен, чөнки югары температура, бала үзен нык насар тоя, һәм дә инде вакцина булган осракта ла шундый авырулар килеп сыгса, безнең өчен ул кайгылы, чөнки ул бала авыру мөмкин булмаска ине вакцина яһаткан сакта. Һәз моны үзегез һезнең мәсәлән шул дәваханала бармы, шул вирустарда өренә торган бүлексәме, бәлки һез тик өрәнмәйгез, әзер булган вакциналарда гына куяһыгызмы? Әле һез дә өрәнәһегезме бу вирустар турында? Бу вирустар инде алар специализированный лабораториялар өйрәнелә. Безнең больниц андай дәрәҗәгә юк. Дәрәҗәһе юк, чөнки бу биологик яктан да опасный, чөнки инфекцияның таралуы мөмкин больниц буенча, бу инде безнең өчен насар внутрибольничное инфицирование дип атала инде. Бу инфекцияларда, вирустарда, бактерияларда специализированный
нык итеп защищенный лабораториялар тикшерелер, өйрәнәләр, аларга төрлесе классификациялар да бирелә, давалау мәсьәләһендә оештыралар һәм инде вакцина карата разработки инде ведутся. Мына тагыла һорау килгән, беләһегезме? Ветрянка дигәндәр бит инде, без бит инде нимә менән ул бик хәүфле булып тора өлкән кешегә дигән. Ирем авырыны, бөтәһелә һәйбәт, тик уның азак авыргандан һуң ниндәй дә буһа һөҗүмтәләре булыр микән, юк микән дигән. Һәм инде тагыла һорагандар, ошо ветрянка авыруы проявится ли в виде осыпающего герпеса дип һорагандар. Ветрянка инде ябай гына авыру тиһәк тә, ул нык серьезный авыру, чөнки һәрбер авыруның төрлесе течение була. Легкое течение, среднее и тяжелое течение. Легкий булганда инде ул пациенттар поликлиникаларына дәваланалар, һәм педиатр өйдә ул баланы карай. Средний и тяжелый осракта инде ул пациенттар безнең госпитализируется, чөнки төрле насар яктары килеп сыгуы мөмкин, һәм дә инде әлегелә баянгы үлем дигәндә. Ветрянканан безнең инде хәзер вакциналары да бар, аның исеме Варилрикс. Һәрбер педиатрга мөрәҗәгать итә алабыз, һәрбер табиб терапевтларга. Алар инде схему вакцинации разрабатывают, и һәрбер пациентка киңәш итәләр аны нисегешләргә. Инде һәрбер инфекция ветрянкага караганда инде алар опасны последствиями, осложнениями, то есть ул инфекция бетү ихтимал, ә менә осложнениялары калуы мөмкин. Инвалидизация бәлки булырдыр. Менә төрлесе йөрәккә бәрелеше мөмкин. Неврология яктан да мөмкин. Кемдер инде слух теряет, вот бывают такие случаи. Мына опоясывающий герпес турагында бит инде һоранак бит инде. Может ли ветрянка у взрослых появиться в виде опоясывающего герпеса тип һорайдар? Ветрянка менен опоясывающий герпестың дифференциальная диагностика должна проводиться. Что вызывает ветрянку, не может вызвать опоясывающий лишай. Поэтому тикшерелер, инде лабораторияларда аны тикшерелер, кан булганмы, яки мазок ул визикулалардан, һәм инде ул күренелә. Ветрянка микән, яки лишай, опоясывающий герпес. Безгә шылтырату бар тидер, әйдәгез, кабул итәйек. Хәерле кич, тура эфирдә һаумыгыз. Хәерле кич. Әйе. Хәерле кич. Сорауым бар. Минем ревматоидный артрит диагноз. Метатриксат принимать итем и метипред принимать итем. А меня ярсарга була микән прививка грипптан? Һәдән осракта инде ревматоидный артрит ул прививкага каршы карамау түгел. Һәдәгә прививканы яһатырга ярай. Алайда булһа мөрәҗәгать итә алагыз терапевтка, терапевт инде матур дип карап, һәдән организм торылышыгызды карап, прививкага рөхсәт бирергә мөмкин. Так, булды. Шикелле. Шулай дип, достар, без инде һәр вакытта шалтыратулар көтәбез. Бүген Илгиз Рәшит улы Мөхәммәтов бездә кунакта. 17-нче кала клиник дәвахананың табиб-эпидемиологы. Барлык сорауларга җавап без мотлак рәвештә бу эфирда табырбыз дибез. Әмма ләкин һава торышынан һуң. Баш гидрометдәктән хәбәр итүләренчә, иртәгә 10 октябрьдә республикалы һәм Өфөлә көндең айыдай усан болытлы булуы. Төндә урыны менән көндез республика буенча бераз яңгыр, айрым районнарда кар катыш яңгыр явуы көтелә. Ел көньяктан һәм көньяк-көнбайыштан талгын итә.
Hava temperaturaha республикалы түнді 2 градус балқындан 3 градусқа тиклем елі. Күндіз 3-2 градус елі. Үфілі түнді 0-дан 2 градусқа тиклем, күндіз 5-7 градус елі болуы күдаллана. Олдағы 2 күнді 11-інде hava тұршында әлләні өзгәріштер көтілмей. 12 октябрьда күслі ел сығуы, башласа яуым түшімхіз болуы паразлана. Взяв в руки дебетовую карту «Прибыль», вы почувствуете все перспективы невероятно прибыльных условий. Доход 13% годовых на остаток. Кэшбэк до 3% на все. С картой «Прибыль» неважно, тратите вы или копите, в любом случае невероятная выгода с вами. Уралсиб. Перспективы там, где вы. 11 октябрь Мәжит Ғафур исемендәге Башқұрт Академия драма театры сәхнәһендә Илшат Юмағұлов пьесаһы буенча «Мөхәббәт коштары» музыкаль комедияһы. Шулай деп, Өфі вақыты өз ішін дауам еті, 2-95-92-72, Өфі қаланың коды 347, бұл біздің тур эфир телефоны, WhatsApp андары 2-30-40-24, шылтыратуыздар көтәуді, хізден харауыздар көтәуіз, WhatsApp андары латик хіздің үсін үшлей, бүгін бізді қонақта Илгиз Рәшитұлы Мұхамбәтов, 18-сі қала клиник дауаханағының табиб-эпидемиологы. Біз бүгін түрлі вирустар туранда өлешәбіз, грипп туранда, коронавирус туранда, қатта біз сусқа ауырғандар турағандала өз үйреттік бетімді. Әм бұна несік дұрыс хақланырға, несік дұрыс яқланырға, әгерді ауырып кеттің екен, несік даваланырға деген сұрауға біз енді хәзен жауап алып отырауыз. Біз бетінде біләгіз ме, эфирға келе қараулар, біз шуға тоқталып өтейік. Ауырған сақта нендей витаминлы соқтар, хуттар есерге мүмкін деп тұрғандар? Түрлі соқтар өсі мүмкін аллергияғыд болмаға. Шулай, тәусиратта. Енді цитрус соқтары, енді мандарин, апельсин, хәдір енді бізді памела тегенде цитрусовый енді фрукт бар. Менің ойымса енді бізге компоттар көбірек келеші. Ол еміштерді біз енді өді біздің бақсабызда жайып, кептіріп, ауырған сақта өді бізге матур етіріп қойнатып, енді әлгіне шәкәрін алып, шулай етіріп файдаһы көбірек болыр дейміз. Сөңке магазиндан алынған соқтарға қарағанда біздің компот ол файдалырақ. Өз қайнатқан хутың яқшырақ болыр деген кәңеш берегімді. Мұна біз бетінде бүті болған вакциналар турағанда, прививкалар турағанда әйтіп өттік бетінде. Мұна шундай тағыла бір ғырау қыдықлығына. Нендей осырақта вакцина яғатуызы кесіктіріп тұрға мүмкін? Мәселен, бәлкі хауықты езірдің да, мәселен, өдіңді насарақ тұтағын. Бұл мәлді мүмкін мі нендей де бұға вакцина яғатырға? Ауырған сақта енді міні ойырвей мінен ауырған сақта острый период вақытында енді прививканы яғатмақтар. Әмі міні ауыр бүткәс, енді тірілгәс бір ай вақыты күтірге кәрекмей. Бір адына өтті, кәші өз қалына кірді, шул вақытта енді прививканы яғатырға мүмкін. Әмі бізде бар прививкалар живый вакцины, БЦЖ, кор, полимелит. Ол вақытта енді біз балалар үшін де текшерінерге тейшпеді. Балалар үшін манту реакцияны қоялар, еті яшқа тектім, адағы енді диаскен тест,
и неживой вакциналар бар. Вот. Живые и неживые вакцины бір күндә қоймайдар. Әміне өлтірілген вакциналарда бір күндә тәндің һәр бір еріне міне екі қол, екі аяқ, шонда 4 вакцина қою мүмкін. Әміне гриппқа қаршы яғаттан прививканы коронавирустан халырға яраймы шул күндә? Яйһә керехінсе, мәсәлән? Грипп менән ковидты инде бір күндә қою мүмкін. Бер зыяны ла булмаяны, әмма менә 3 вакциналары қойырға мүмкін. Грипптан, коронавирустан һәм пневмониянан һақтай торган инде бездә Превинар дигән Превинар, пневмовакс вакциналары бар. Шул 3 вакцинаны бер вакытта ла қою мүмкін. Менә, например, бір күндә пациент грипптан эштәткән, икенче көнгә ул коронавирустан қойдыртаһы килә прививканы, шул вакытта ла қою мөмкин. Мында орыс тілінде келген, раньше было такое заболевание, как свинка деген. Слышала, что оно очень опасное вирусное заболевание для мальчиков. Есть ли случаи заболевания на сегодняшний день? Объясните, пожалуйста, диоксин-тест и манту, в чем различие деген, что лучше сделать деген? Мына шунда екі ғырау деген? Свинка инде бедіңсі врачтарса эпидпаратит, эпидемический паратит деп атала. Ол ауруды вирус кетіріп сығара. Ауру әлбәтті инде малайдар өсін насар зыяны тия. Неме həмә насар? Ол бесплодие деген осложнение болу мүмкін. Шуңа көрә бізде қыдылсанан, паратиттан, свинканан һәм краснуханан вакцина қойыла. Балалар өсін 12 айда, шунан 6-7 яшында ревакцинация эштәлә. Шуның менән бала, инде кешеләр үҙҙәрен һаҡтайҙар. Хәҙерге ваҡытта инде беҙ эшләгән ерҙә, 12-нсе больница обслуживать иткән населениела беҙҙә эпидпаратит күренмәй. Ул эпидпаратитты лабораторна, опять же, тикшерәләр айы. Аның симптомдары инде увеличенные лимфоузлы. Кешенең инде бите ҡабара, лимфоузл булған ерҙәре ҡабара. Һәм ул ауырыу йоғонсы, ул ғаиләлә ауырып китте ихтимал бер кеше, аның ғаиләһен тикшерәләр, список контактных лиц беҙҙә барлығы килә. Шул контактный кешеләр араһында беҙ ҡарайбыҙ инде. Кем, ҡайсан прививкаһына яһатҡан эпидпаратиттан. Эпидпаратиттан яһатмаған булһа, 35 йәшенә тиклем кешеләргә беҙ прививка яһарға тейешбеҙ. Аңлашылды. Тағыла, киттек артабан беҙгә һорауҙар килә. Диаскин мөмкин. Диаскин менән манту реакцияһы араһында алар концентрация менән генә айырылыша. Диаскинда ул ялғышмаһам әҙерәк реакция мантуға ҡарағанда. Шуның менән бөттө. Был реакция беҙ ҡарайбыҙ инде иммунитет нисек среагировал на туберкулез, на БЦЖ. Ул бер дә прививка түгел, был обычный аллергический тест, по-простому говоря. Мына шундай ҡыҙыҡ һорау килгән, был инде халыҡсан һорауҙар тигән өмөттәмен. Хәйерле кис, профилактика өсөн 50-100 грамм спиртлык исемлек эсергә яраймы, юҡмы тигән. Кис йоҡлар алдынан тигән. Табип булараҡ яуап бирегеҙ әле. Бында мин үҙем дә яуап биренем, сөнки ләкин үҙемә бөтә булған ҡыйынлыҡты алғымай. Был ваҡытҡа минең бер тарих иҫкә килеп төшә инде. Һаман да баяғы коронавирус ваҡыты беҙ пациенттан пациентка йөрөгәндә беҙ инде защиталы противочумный костюм кейәбеҙ, респиратор, маскалар, очкилар. Һәм инде һәр бер пациенттан, һәр бер фатирҙан сыҡҡан мәлдә беҙ тамаҡтарыбыҙҙы инде спирт менән сайҡатып, шундай профилактик мераһы бар ине. Ул беренсе дулҡынында булды. Әммә нисек тә әйтһәң, ул спирт инде, ул антисептик. Беҙ инде ҡул өсөндә антисептик на спиртовой основе ҡулланабыҙ. Шуға күрә мин инде
перебарщивать с употреблением алкогольной продукции я, конечно, не рекомендую, но и запрещать, конечно же. Шулайрак булды, сөнки халыксан хораударның береһе булып тора, сөнки кайбер агайлар, апайлар безнең битендә ярата, юклар алдынан 50-100 грамм гына профилактика рәвешендә тидер битендә. Бында битендә нимә аны яшереп торга бит? Бу битендә халыктан кигәс ул бу хораудылар бирмәенсә булманы. Шулай дип, без битендә алдан әйтеп үттек битендә. Демәк, прививканы алып әйткәндә, икәвендә, өсәвендә бер тапкырга куйдырырга мөмкин. Һәм дә инде бездә битендә прививкалар бар, комбинированный. Кайда 6 инфекциянан компоненттар бар, һәм ул организмда шул 6 инфекциянан хаклай. Менә бала өчен 6 тапкыр укылыштырырга кирәкмәй, бер тапкыр эшләйһең дә, схемаһы буенча инде һәр бер 45 көн һайын булһын да, төрлесе инде по схеме по национальному календарю. Шуңа күрә бик уңайлы. Мына безгә яңа шылтырату килгән. Шылтырату кызганычка каршы өҙөлгән, әмма ләкин 6 яшьлек апай вакцинация эшләргә буламы юкмы дигән. Әмма ләкин мин дөрес аңлаһам, уның аллергияһы бар. Аның аллергияһы нәмәгә икәнен белергә кирәк, сөнки безнең прививкаларның составында инде белок куриного яйца используется. Шул компонентка аллергияһы булһа, аңа прививка яһатырга кирәкмәй, сөнки аллергик яктан инде реакцияһы булуы мөмкин. Әмма аллергияһы пыльцага, төрле бисә йөненә булһа, ул инде противопоказание түгел. Бында эшләргә мөмкин инде бит. Ә менә тагыла бер һорауга килеп иттек яйлап, кемдәргә вакцина яһатырга бөтенләй ярамай? Андай кешеләр инде бигаз, менә аллергия тип үттек, менә кешенең беренче тапкыр прививка алдыгандан соң реакцияһы килеп сыкка аллергический, икенче тапкыр ул прививканы яһатырга ярамай, сөнки катгый рәвештә инде процесс сенсибилизации происходит, и аллергическая реакция ул күбрәк, ныграк килеп сыгырга мөмкин. Авырды, менә апайларга, онкология менән авырган кешеләргә инде прививка каршы түгел. Демәк, әмма ләкин яһатырга ярамаган кешеләр дә бар инде. Бу инде тәүсиратта кемдер ошо прививкага нинди дә буга аллергия килеп сыга икән. Иммунодефицитное состояние инде бездә төрле авырулар бар, которые могут иммунодефицитное состояниега килтерергә кеше организмын. Ул кешеләргә без живой вакциналарды яһатмайбыз. Мына дөрес кенә әйтеп әйтегез әле безгә зинһар, сөнки вакцинаның кире йогынтыгы бармы, юкмы? Кире йогынтыгы ул вакцинаның инде вакытлыса гына. Әдрәк кенә температураның күтәрелүе, мускулдар авыртуы, прививка яһаган урыны авыртуы, ул урыны кызаруы, әдрәк өшеп калтырау инде азнап русча әйткәндә температура күтәрү ихтимал, алар да бөтәһеле типичный реакция. Это нормаль реакция инде. Башта гына була инде. Башта гына була. Сөнки һәр бер вакцина ул мини-инфекция. Безгә шылтырату бар тидер, әйдәгез, кабул итәйек. Хәерле кич, Тура эфирда. Һаумыгыз? Алло. Миңа 86 яш. Мин бәләкәй бала вакыттан бирле аллергия белән ширләйм. Бүтән үләннәргә, запах водкаларга, одеколон, духи, күбәй бердән аллергия. Узанга. Миңа вакцина куй син дип мине заставляйт итәләр. Даже больница лечить итмәй иде коронавирус вакытында. Как миңа бит? Әгез кайдан шылтыратагыз?
Салауат шәһәреннән. Салават қалаһынан инде бит. Зур рәхмәт безгә шылтыратып үзегезнең һорауыгызны биргәнегез өчен. Нинди прививка? Һез инде коронавирустан прививка һорыйлар. Мин дөрес аңланыммы? Менә коронавирустан прививка ясаткан вакытта мин ясатмадым. Шуның өчен миңа даже талон бирмәй, лечениягә талон бирмәй этләделәр. Бана шулай икән да. Зур рәхмәт шылтыратканыгыз өчен. Һәрбер вакциналау ул кешенең согласияннан эшләнә, сөнки бит һәр кешеләрдә үдәбез генә кертеп вакцина эшләтергә ихтимал түгел безнең өчен. Димәк, кем эшләтә, шул эшләтә. Кем эшләтмәй, ул эшләтмәй, дибет. Моны һез ничек уйлыйсыз? Дөресме, юкмы? Моны хатта моны ниндәй дә булса мөрәҗәгать итәм, хатта мин аңлавымча дәвахана кабул итмәй дигән. Бу ихтимал түгел инде, насар әйбер дөрес булса. Һәрбер кеше инде хукугы бар. Һәрбер хукук ул талап үтәлергә тиеш. Теләйкән вакцина куйдыра, теләйкән куйдырмай, әмма ләкин берәүзе улай итеп дәвахананан куып сыгарып, яйһә хакы юк инде булай итеп эшләргә бу учреждениеләрдә. Вакцина куймаган кешеләр, алар инде аңларга тиеш. Сөнки бит инде күп кешеләр ердә эшләйбез, больниц булганмы, эш урыны булганмы, һәм без несем как ответственность, безнең ответственность бар һәрбер кеше алдында. Без ауырмаһак, калган кешеләр авыру ихтимал, инде коллектив иммунитет төшкән саралала, безнең балалар авыру мөмкин. Бу инде насарай бирдер. Мына тизген һорау үткән килә, сөнки эфир тамамланып килә, ревакцинация турында. Бұл ревакцинацияның эшләргә кәрәкме, кәрәкмәйме, һәм нисә вакыт үткәс эшләргә мөмкин? Бұл коронавирусқа карата инде һорау. Коронавирус инде ул әйтеп үтәмсә үзгәрешә. Һәр вакыт ул үзгәрешә, яңа штаммдар килеп сыга, һәм инде шул вакытта ла яңа прививкалар табыла, эшләнәлә һәм халыкка сыгарыла, хезмәт ителә. Һәм шул вакытта инде һәр 6 ай һайын ревакцинациялау кирәк. Ул ревакцинация декретированный группа дип әйтәбез. Менә табиптар, скорыйда эшләгән фельдшерлар, кеше менән нык якын аралаша торган кешеләргә инде шул ревакцинация мотлак рәвештә кирәк. Әмма декретированный группа кермәгән кешеләр инде алар ел һайын ревакцинация эштәргә тиеш. Бу инде гриппка каратала, һәр ел һайын инде вирустың төрле типтары килеп сыга. Ул типтарын безнең специальный научно-исследовательский институт имени Смородинцева Россия Федерациясында эшләй. Ул инде безгә шул информацияны бирә, вакцина яһаткан заводтарга информация бирә һәм шул вирустың типтары шул вакцинага керә. Һезгә зур рәхмәт, безнең кызганычка каршы эфир тамамланды һәм безнең Россия Башкортстан радио телеканалы исеменнән, Башкортстан 24 телеканалы исеменнән барлык табибларга һезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Эшегездә тик уңышлар теләйбез һәм зур рәхмәт шулай дип вакыт табып безнең республика халкын матур итеп торып мәгълүмат биргәнегез өчен. Шулай дип, хөрмәтле достар, бүген бездә кунакта Илгиз Рәшит улы Мөхәммәтов булды, 17нче клиник дәваханәһе табиб эпидемиологы. Уның менән төрле вирустар турында һөйләшеп үттек. Без инде һезнең менән хушлашабыз. Хәерле кистәр.